Amasapen in tuni a jong hitabanga Pakai Pathen thupeh ahung lhun a, cholngah ni theng tah le Sunday ni hi hoiche pha jo ham ti hi mipi hin chin tan tia thu eiseipeh kit phat na hi ken jong hitia hi kahin gon ahin, hiche thu hi athupi pen in hitabang thu eiseina ding phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah na ahi. Bible thu hi aimatia isim jing u ahitan, hijongle aheto ding koima aum ji pon. Hiche hi kei sei dinga jong kilom behseh ahipon. Sunday thu le Pathen ni theng thu hi inam sung uva hin Bible them aneopen a M.Div, M.Th ho jong aumin, Doctor la jong aumin, hiche hin asei dinga hi ken jong kavet kei ahin, ahivangin la inam sung uva Bible them aneopen a M.Div, M.Th hon jong aseidoh pon, Doctor hon aseidoh pon. Ahivangin inam uva hin Pathen thu hi atahtah pa hi aleng thei pon ahile, hijeh hin mipite jong hin hoiche pen jui ding hi, jui ding jui lou ding chu koimachan hethem thei pon ahi. Ahinla tua hi Pakai Pathen in hiche thu hilchen tan tia Pakai Pathen thupeh kajah phat in amasan Pa Pathen kathangvah na ahi. Taona khat imang kate. Kakipah e ka Pathen. Keima hatmo tah lhinglou tah mol tah hijongle hiche choldo ni theng le Sunday ni thu hilchen dinga neihoupi hepa thu neipeh jeh in kakipah namlou pi kathangvah na ahi. Hiche kathusei muna nangma hung pangin lang, abana mipite aja jouse nakol sunga jah theina, hetchen theina hin pe in lang. Hiche thu hin kanampi uva nangma thutah muchen theina ding ka Pathen in mangtan tin ka Pakai Jesu Christa mina kathum katao ahi. Ahile, athupi pen in tunia hi ipi ipi jongle ikihoulim masang uvin khatna hin, chonset kiti hi ipi ham? Anina chonset chu hoiya um ham ti hi amasapen in kasei nom in ahi. Hiti jeh hin hiche halkhat ithubul uva hin seita diu le hen, cholngah ni theng kiti hi Pathen in Mosi ana pe a, BC 1500 laiya Mosi ana pe ahin. Mosi dan thusom chu ithei jing sau ahitan, ajona kheh a chu, cholngah ni theng tah hi, theng tah le hoitah a nanit soh kei diu ahi ti hi Pathen in Israel te le, Israel te chu apu apa khanga achondan ding uva thengsel a apeh, akiteppi ahi. Hiche Mosi dan thu apeh hi amopi maimai ahipoi e. Mite paovin kisei hen lang le, nasuhkeh lou beh diuva tia agreement abol a akiteppi ahi. Eiho dinga chu khothen suihenna a akiteppi ti ding ahi. Hia hi Mosi dan thu 10 hichea 10 chu ihet tauvin abana achaina chu, cholngah ni theng tah hi nanit soh kei diu ti Pathen thupeh ahin. Hiche jeh a hi Pathen thupeh hi ahoi lheh in apha lheh ahi, akhel ding aumpoi e. Cholngah ni jong chu mihem khel thei ahipoi, ken jong kadei ahi, ahivangin cholngah ni jong hi, hiche dan thu hi khel thei sem thei ahipoi. Ahoi a hoi, aphat a pha ahi. Ahinla hiche cholngah ni Mosi dan thu hi ahoi in, aphat a pha, thu lala thupha pen, thu hoi pen, thupha pen ahi nai. Ahivangin hiche thu kasei masangin, amasa in, chonset kiti hi ipi ham? Anina hi chonset chu hoiya um ham ti hi kasei nom in ahi. Hijeh hin hiche thu hi thuneo ahipoi, kanam mite hon paten ngai ute. I Bible uva thulhun thah le thulhun lui ati ahin. Thulhun lui a hi Mosi dan thu 10 ahin, dan thu le themgao ho thu ahin. Hia hi thulhun thah Jesu Christa hin dan thu ahi. Tunia hi, hiteni thu pa hi ihin sei diu ahitah jeh in, lunglut tah in ngai temu hite ti chu kasei nom ahi. Amasapen in Mosi dan thu 10, Isei chu apha ahin, ahoi ahin, mihem khel thei le bol thei ahipoi. Pathen thupeh la la ahoi pen pha pen ahi ti chu kasei nom in. Ahivangin, khatna chonset chu ipi ham iti ahile, thupeh nit lou chu chonset ahi. Anina hin chonset chu hoiya um tile, chonset chu mihem a hin chonsetna min ahi. Hia hi chonset ipi ham, thupeh nit lou chu chonset ahi. Chonset chu hoiya um tile mihem a hi um ahi ti hi ikimelchih soh kei diuvin kadeina ahi. Hoilai lai ipi thu thu kisei na jongle, thulhun le thulhun thah jongle, hiche thu chu ahi. Tua jong thupeh nit lou kiti hi chonsetna ahi ti hi, Pathen thu hen lang mihem lam thu jongle thupeh nit lou kiti chonsetna ahi. Ahile, athupeh, mihem a hin thungaina umlou ahi. Hiche chonset chu hoiya um em tile, mihem a hi chonset chu um ahi. Mihem a chonset um, thupeh chu Pathen thupeh ahin, kinit jou lou ahi. Hitia hi Eden hon a chun Pathen in Adam le Evi ana koi in, ana sem in ahi. Pathen le Evi, Adam chu ana kitem in. Hia hi, halkhat, isei masang uvin, hiche thu masa hi halkhat nung sei uvite. Eden hon sunga chun Pathen le Adam chu ana kitem in ahi. Hia hi Genesis bung 3 chang 6 ma chu hiche a chu, hiche se le pha hetna hi, neiya hon a kasei ahi, hiche se le pha hetna hi naneh lou hel ding ahi. Naneh ni ni hon nathi teitei hon ding ahi ati ahin. Ahivangin bung 3 chang 6 ma chun, gul in jong, neh theina ding teitei a asei jeh chun numeinun jong chang 3 chang 6 ma hin, hiche theiga chu akilolhah tan ahi. Akilolhahna nen ahile, aneh petpet chun, amit lam akikeuvin, amit lam akikeu tan ahi. Chonsetna la amit lam kikeu. An nepu jong apen ahile, an nepun jong aneh in, an nepu jong chu amit lam akikeuvin ahi. Ahile, seiding khat na chu, theiga aneh jeh a thi ahi ti hi, mi jousen isei uva hin ahivangin theiga chu aneh jeh a thi louvin, Pathen thupeh apelkeh jeh a thi ahi. Theiga, Pathen thupeh apelkeh jeh a theiga neh ahin. Hia chu athi chu theiga neh a thi louvin, Pathen thupeh apelkeh jeh a thi ahin, athi jeh a chu aneh kha ahi. Ahile, Adam jeng jong chu Pathen in special a ahin sem masat pen ahi ahivangin, Adam jeng jong chun Pathen thupeh chu ana nit jou tapon ahi. Chonset chu aman um ahin, Pathen thupeh nit jou hih in, chonsetna chu alha in ama jong, Pathen thupehna thina chu alha kha tan ahi. Hiche hi Adam le Evi asem a hi, anahhom sunga hi, mihing pa nahhom sunga chu alhagao asemlutpi ahi. Alhagao asemlutpi le mihing hung soh ahitai. Hia hi Pathen le Adam le Evi le Pathen chu lhagao a ana lengkhom a, nomtah a lengkhom ahi. Ahinla, hiche theiga aneh a kipansa chu thupeh pelkeh ahi jeh a, thupeh apelkeh jeh a chu Pathen toh ana kikhen a, Pathen toh ana kikhen a, mipa chu thi ahi, Pathen anga thi ahitan ahi. Khatna, Pathen toh kikhen ahi, nina hin, tahsa le lhagao a thi ahi. Hia hi thi kiti hi Pathen toh kikhenna ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Chang 7na chun, chutah chu, ani hon a aneh jeh a chu amit nahhom a akikeu tan ahi. Abana Genesis bung 4 chang 8na chun, Genesis bung 4 chang 8na a chun, Kain le Abel chung thu hin sei kit ute. Kain le Abel jong hi Adam cha ahin. Ahile amani chungchang a jong hin, agoma sei ding hin, maicham asem lhon tan ahi. A upa hi lou lho mi ahin, alou lho, alho ga, ahoi lai lai ahin pu a. Pathen ahou ahi. Maicham asem a Pathen ahou ahin. Ahivangin amaicham chu Pathen asanpeh tapon ahi. Anaopa Abel vang chu kelngoi ching ahin. Kelngoi ching ahi jeh in agancha lah a ahoipen chu ahin choiyin. Ahin kipomin ahin choiyin ahile Pathen jong Abel lam jong amutan alung alhaiyin. Abel in, kelngoi chun maicham asemin ahile Pathen in Abel maicham chu alatan ahi. Hiche thu hi isei jingsau ahin ahivangin, Abel maicham Pathen asan a, Cain asan lou chu aupa nasatah in alunghang in athangthim in ahi. Athangthim in ganggang chun anaopa chu kanao boipu tunin lou langa che hite tin lou langa apuiyin. Lou langa alhonin anaopa chunga chun achuh in anaopa chu athat tan ahi. Achutile, ipi ham itile, mihem chunga chu thina um ahitai. Chonset um ahi. Mihem chunga chonset um ahin, hia chu thungailona chonset ahi. Thungailona, thunetlouna, engset, thangset, thangtom kiti chu mihem chunga um ahi. Hia chu chonset hoiya um tile, mihem chunga chonset um ahi, ti chu amasa ihet diu ahi. Nang chunga jong chonsetna umin, kei chunga chonsetna umin, mihem jouse chunga chonsetna umin. Hia hi chonset kiti hi mi pepou hite, chonset chu eisunga um ahi ti chu amasapen a ihet diu kadei ahi. Ahile, abanin, abanin jen, hiti chun Genesis bung 6 chang 11na chun hiti chun, leiset mihingte hi hahsatna sigam tan ahi. Genesis bung 6 chang 11na chun. Hiti chun Pathen mitvetnin, asigam tan, pumhatna kinotona jeng adim tan ahi. Pathen in jong leiset chu aven ahile, vetan, asigam tai. Ajeh chu leiset chunga tahsa mihing jouse chung, mihing jouse lam ajot khel gam tai. Keiman tahsa mihing jouse hi abonchauvin sugam dinga kakoi ahitai, atin ahi. Hia hi, hiche khanglai a jong chu Sodom le Gomorrah khanglai a chu mihing jouse hi setnan adim tan ahi. Kinotona ahathat na kinotona alengin. Abana mihing jouse chonset nopsahna le chonsetna gitlou engset thangset ngen beh mihing hi aum tan ahi. Pathen mitvetnin ahoi tapon, apha tapon ahile, Pakai Pathen in, Pathen mitvetnin asigam tai, aphagam tapoi, pumhatna kinotona jeng aleng tai. Hiche mi chun lam ajot khel gam tauve tin Pathen alunghang tan ahi. Bung 19, 12na chun, mi ni chun Lot jah a hin kigong loi loi in, hiche khopi sunga nachanute ho hoilai lai um am, nachapate hoilai lai um am, nami hoilai lai um am, hin koudoh loi in atin ahi. Namite ho, na insung mi hoilai lai um am hin koudoh non atin, kin loi tah in anon ahi. Kin loi tah in ahin no in. Hijeh chun, ahivangin achanute ho le a insung mite ho, adang dang ho jong chu, a insung mite angailut chang jong aseipeh in ahile, agoma sei nen chu koiman ama thusei chu alahpeh pon ahi. Imacha jong koipeh pon ahi. Pathen in lai asuhmang ding ahitai. Hung doh nauvin, hung doh nauvin tin. Angaicha ho aseipeh in ahivang koima ima asah pouvin ahi. Hijeh hin achanute ni le ajinu toh ahin kipuidoh in. Vantil Pathen mite ni in amaho chu abanin ahin kaidoh in ahi. Khopi pam agei hin mite ho chun, Pathen mite ho chun, khosung lang navet lou diu ahi. Che nauvin, atin asonmang tan ahi. Hia asonmang jouva chu, Vana konin kah le mei ahung lenglha in, hiche Sodom le khopi teni chu abonin akamang hel tan ahi. Hiche chu mihing jouse in thungailouna, gitlouna, thungailouna chonset chu inei u ahi. Chulai mihon jong chonset gitlouna chu anei jeh ahi, mi jouse chu hasetna sea segam a, Pathen in jong mihem kasem kakisih e tia, hiche Sodom le Gomorrah khopi teni chu asuhgam hel ahi. Asuhgam hel ahi. Hiti jeh chun tukhang a jong hi athupi pen Pathen thu isei ta teng ule, Pathen thu isei phat le mi ding ngen beh isei jiuvin ahi. Ahivangin Pathen thu isei phat le eima dinga kilah diu ahi. Chonset chu ipi ham itile, thupeh nitlou chu chonsetna ahi. Chonset chu hoiya um ham tile, mihem a hi chonsetna um e ti chu isuhmil lou diuva kadei ahi. Achuti ahile, achuti ahile, Pathen in Mosi dan thu som apeh hi BC 1500 ahitan ahi. Amite ho hi Canaan, Egypt gam a Pathen loupina jat som abanthahna ahin puidoh a, Twipi San lungpi chu ahin pelgal kaipi a, hiche Twipi San apelgal kaipi jou a chu amaho dinga agal u um tapoi. Hichea kipansa chu Pathen in Sinai mol a dan thu som alahsah a, hiche dan thu som chu itheisa uva ahin, kei tailou Pathen aneilou ahi ti chu ahin. Hiche thu som apeh hi, phatecha agreement abol a kitepna apeh ahi. Eiho le haosa khat le haosa khat akitep ma hile, saba neh a phatah a soi ahi. Hiche chu suhkeh lou ve dinga kitepna ahi. Pathen in jong Mosi chu dan thu apeh a chu, suhkeh lou ve dinga Israel te chu apeh ahi. Agreement abol ahi. Hiche hi nakhang khang uva dinga nanit jing diu, nabol jing diu ahi. Kacholngah ni jong phatecha nanit jing diu ahi tia apeh ahi. Ahi selin ahi, ahivangin, BC 1500 in peh ahin. 1500, 1100 lang hin Canaan gam alhun uvin. Hiti chun ahung nomsa tauvin ahile, Pathen in ahin sumil tauvin. Aban ban in ahung sot, ahung sot in ahile, Israel ten jong Pathen in ahin sumil cheh cheh uvin. Pathen lam ahe ta ji tapouvin ahi. Hia hi Israel te chunga jong chun, mihem ahin, chonsetna um e ti chu iseisa uva, Israel te mihem ahi. Chonsetna chu amaho chunga um ahi. Pathen suhmilna le engset engkhenna, gitlouna, changtomna jouse chu amaho anei ahi. Hia chu haset ase kit tan ahi. Ahile Israel te chun chonsetna chu tamtah anei tan. Hiche dan thu som anit uva hi, ajona hi, kacholngah ni ahi, hiche nacholngah diu ahi tia apeh ahin. Mihem mitvet ding vang chun Israel ten dan thu som chu anit nauve tia imu u ahi. Isi dan thu som anit nauve tia chu imu u ahi. Ahivangin Pathen iti um am ti chu Pathen mu chu um nalai ahi. Khatna, Bible chang hin simdoh u hite. Pathen thu sim ding jeh uvin Bible chang a isei diu ahin, Bible chang tailouva hi imacha kisei thei lou ahi. Rom bung 3 chang 20. Dan thu juiya thilbol a mi koima angchunga themchang jou lou ding ahi. Dan thu juiya thilbol a mi Pathen angchunga themchang jou lou ding ahi, atin ahi. Rom bung 3 chang 23 a chu, ajeh chu mi jouse chonse a, chonse ahitai, Pathen loupina changlel ahitauve. Mi jouse chonse a Pathen loupina chang thei talou ahi. Rom bung 4 chang 15, ajeh chu dan thun lunghan akonsah ahi. Dan thu beina chu chonset jong umlou ahi. Dan thu hung lhun a kipansa chu chonset chu acho henga, dan thu chu acho kou ahi. Dan thu umlou le chun chonset jong umlou ahi ti chu ahi. Ahile, Galati bung 3 chang 21 na chun, hinsah thei dan thu kipe hile hiche dan thu a chu chonphatna themchanna um tei ding ahi. Hinsah thei dan thu kipe hile tin ahi. Mosi dan thu som chu hinsah thei dan thu hile, abana kingaito lou ding, Hiva chu themchanna um tei ding ahin, ahivanga hinsah thei louva, chonsetna le thina dan thu ajeh a chu, abana chu hung um ahi. Rom bung 7 chang 9, masang lai chun dan thu umlouva ana hing kahin, hiche dan thu peh ahung um phat chun, chonset chu achoh hingin keima kathi tai. Hia chu masang laiya Mosi dan thu umlouva ana hing ahin. Ahivang dan thu peh ahung um phat chun chonset chu achoh hing e tile, dan thu hung um phat na chu ama um chonset pa chu hung leng doh a, hichea chu dan thu a chu thi ahitai. Masang lai chun chonset, masang lai chun dan thu umlouva ana hing kahin, hiche dan thu peh ahung um phat chun chonset achoh hing keima kathi tai tile, Israel te chu dan thu hung a kipansa chu chonset chu achoh hing a, dan thu a chu thi ahitauve. Agupna a, Rom bung 7 chang 18, ajeh chu keima sunga hin, keima sung kasa chunga hin phatna chengpoi. Kasa chunga phatna chengpoi. Phatna lunggotna vang chu kanein, thilpha boldohna umlou ahi tina ahi. Thilpha lunggeldohna chu kanein ahivanga, thilpha boldohna chu kaneilou ahi, atina ahi. Abana, bung 7, number 7 na, Jacob bung 2 chang 10 a chun, min dan thupeh abonchan neisuh hen lang, khat na kisumo tale aboncha chunga athemmo chang ahi tina ahi. Dan thu jouse kinit jou hen lang khat na init jou lou le aboncha chu themmo chang ahi ti chu ahi. Hiti jeh a chu tunia hiche dan thu juite ho hi them chang thei nam ti hi ivet na hile, them achan theina alampi aumpoi. Thuhilpa bung 7 chang 20 a chun, dihtah mongmong in, dihtah mongmong leiset chunga hin chonse khalou hel aumpoi. Thuhilpa chun, dihtah mongmong leiset chunga hin chonse khalou hel aumpoi tina ahi. Hijeh hi, tunia hi Israel te abona, midang jouse banga kikhel louva, chonsetna mite, gitlou engsetna bol mite ahi. Hijeh hi Pathen angsunga lunghanna dimset ahi ti chu hetchen ding ahi. Ahile, abana, Hebrai bung 3 chang 10 a chun, hiche a chu hiche phung mite chunga hi kalunglhai lou ahi, amaho hi imatih chana lungchavei te mong ahiuve. Ahinla amahon kalampi ahepouve. Chua kalunghanga kihahsel a, hiche khang kihahsel a kahi, hiche ho kacholngahna lut lou hel ding ahi, ati tai. Israel te kacholngahna lut lou hel ding ahi, lungchavei ten kalampi ahepouve. Hiche hi phung mite hi kacholngahna lut lou hel ding ahi ti, ati tan ahi. Israel ten cholngah ni anit vang uvin, cholngah ni anit chu Pathen thupeh ahoi lheh vangin amaho acholngah masang uva danthu atha jou kei a, danthu athi jou kei sa hi Pathen ni cholngah ni anit vang uvin amaho athisa a nikho anit uva hin, nikho chun amaho ding imacha aphatchomsah pon ahi. Hiti chun athupi pen in halkhat kasei nom kit khat chu ipi ham itile, dan thupeh kiti hi chonset chonphat kihetna ding ahi. Ahinla Pathen in Israel te danthu apeh hi ipi dinga apeh ham itile, amen diuva apeh ahi. Police itobang ahi danthu hi. Police ho la umna avet lele uva, agucha amet u. Mi le mi kinah um le amet u. Hitia hi police chun thil phalou, gitlou bol ho amet men ahi. Hia hi Pathen in jong danthu hi mi chonse amen dinga akoi ahi. Israel te ho achonset u le amen dinga danthu chu akoi ahi. Hia chu danthu khat nabolset u le hiche chun amet lele ahi. Abol jouse chonsetna hin, chonset nabol uva, ni sagi nia Pathen cholngahna cholngah vang uvin amaho dinga athisa ahi. Pathen ni theng chun amaho chu aphatsah thei pon, ahoisah thei pon ahi. Ahivangin amaho vang chun cholngah ni theng ni keiho kahi ve tin achonsetna kihet lou ahi. Achonset helou bia, Pathen nikho anit ma a chu keiho, Pathen nikho anit tia, kithangen uva, kileisah uva, kihisah uva ahi. Hia chu kithangen uva, hia chu mi tamtah hin achonset akhet lou ahi. Achonset jeh uva, achung uva Pathen lunghang lou ahi. Tulai i gam uva hin, Sabbath nina, Mosi dan thu 10 jui tamtah aumin ahi. Hiche ho hin, achonset u kihet louva, dan thu 10 anit nung le, abana, nitheng, cholngah nitheng anit sese uva kinitsah uva ahin. Cholngah nitheng chu anit kha nauve apha nai. Ahivangin, amaho achonset nam mite ahiuvin. Malai mite ho banga, amaho chonset gitlou engset thangsetna chu um ahin. Hia gitlou engset thangsetna chu dan thuna tha ahitan, Pathen cholngah nia cholngah vanga, cholngah ni chu amaho te imacha phatchom sah tapon ahi. Hia hi, cholngah ni hi, Hebrai bung 3 chang 11 na chun ipi asei em. Hitobang hoite ho hi, kalunglhai lou, kihahsel kahi ta, hite ho hi, kacholngahna, cholngah thei lut lou hel ding ati tan ahi. Hia hi Israel te ho, Sabbath nit te ho, achonset u kihet louva, cholngah ni theng anit vang uva hi, Pathen anga hi, pum naisai lou ahin, Pathen anga hi, lunglhai lou ahin. Hia hi, cholngah ni theng hi, mihing in anit jou, anit thei poi. Mihing te hi, Pathen cholngah ni theng a alut thei poi ti chu, amasapen a het diu ahin. Achutia ahile chun tunia hi cholngah ni theng hi, aphet lheh, ahoi lheh vanga hi, mihing te phet lou jeh uva chu cholngah ni theng chu kipha jou louva, cholngahna chu kicholngah thei lou ahitai ti chu, amasa het diuva kasei ahi. Kei sei ahipoi, tuna Bible in asei ahi. Hia hi nalung ihet jin nale tun Bible chang khat sim ute. Israel te chonset ni ja bol uva, gitlou hi ja bol uva, amaho achonset na khet pouvin ahi. Them kisa, them kichalam, keiho dan thu nit kahiuvin, Mosi in, cholngah ni theng nit kahi tia kithangen u ahi. Ahivangin, hichea, Themgao lekhabu a chu ipi asei em itile, Israel te, Themgao lekhabu a chu ipi asei em. Israel te chonsetna jouse chu Themgao lekhabun Pathen amusoh kei ahi. Amaho hi Pathen mi a them aki dan thu jui a them akisah kei vang Pathen amitmona chonsetna jouse avet vet jing ahin. Hiche dan thu chu police ahi je. Police a mi chonse amet met banga, hiche dan thu chu amaho amet met u ahi. Hia hi akhat na khat cha jong ama hiche dan thu a ahong doh thei aumpoi. Ni theng anit vang uvin, ni theng anit masang uva dan thu a thisa ahiuvin, amaho dinga, cholngah ni theng sunga chu lut thei lou lai ti chu ihet diu ahi. Hitia chu Pathen jong alunglhai poi, Isaiah lekhabu sunga, Isaiah lekhabu sunga chun, bung 1 chang 3 chang 4 a chun, bongchal changchil in apu akihet in, sangan in jong apun ana pehna akihet in, Israel in vang ahepouve, Israel vang ahepon, kamite hin ahekhen thei him pouve, atin ahi. Bongchal sangan kho jo ahi. Bongchal in apu kihet in, sangan in apun ana pehna kihet in ahi. Kamite vang ahekhen thei pouve, ahethei him pouve, atin ahi. Abana, ohe, chang 4 na chun, ohe chonset bol mite, themmona chen, themmona dimset mite, gitlou bolte chilhah ho, gitlou tah a thilbol chapate ho, hiche nikho hin Pakai adalha tauve. Israel mithengpa chu adalha tauve, ajamang soh tauve. Hiche Mosi dan thu 10 chu Pathen akiteppi, ajui diuva akiteppi ahi. Ahivangin Israel ten chonset abol jeh uva, Pathen achunga lunglhai louva, hiche ho hin kadan thu ajui tapoi, keia kon ajamang soh tauve tia hi Pakai Pathen ahin sei ahi. Hia hi Israel te kinepna le Pathen in adonbutnau hi sun le jan abangin ahi. Anina hin, hia hi Pathen, Israel te chunga Pathen lunglhai lou mong mong ahi. Akitepnau, Mosi dan thu 10 sukeh lou beh a kitep hi a. Ahivanga amahon anit vang uva hi hel khat cha nit jou lou, chonsetna bol mite Pathen achunga lunglhai lou ahin. Bongchal in apu kihet in, Sanga jong pon ana peh na kit, kami Israel vang ahepoi, ahekhen thei him pouve pon ahi. Abana, Israel bung 1 chang 11 na chun, nakilheinau genthei jatpi hi ken ipi ding kati ding ham ati na hi. Israel te hin akum tina hi kilheina. Kum khat le mi khat, mi insunga mipa khat in sum akipoh a, Jerusalem khopi, khopam a, bong le kelcha kijoh ho chu akichoh a, thempupa apeh a, chonset kilheina, akum tina bol ahi. In tina mi khat in khat mi bol ahi, Israel mi jouse chun chonset kilheina abol u ahi. Hia chu Israel ho hin hiche chonset kilheina hi Pathen lunglhai tai tia abol u ahin. Ahivangin chomkhat dinga chu aphat vangin Pathen in chonset kilheina jong, ken jong kilheina, gancha thao tahtah tampi kanei e. Nangho chonset kilheina, nabol uva, chonset nabol bol u chu ipi ham. Ken gancha thao tahtah tamtah kanei nai ti hin, chonset kilheina bol u Pathen alunglhai tapon ahi. Hia hi Israel te vang chu chonset kilheina bol bol uva lunglhai ahiuvin, ahivang Pakai Pathen chonset kilheina gantha chunga Pathen alunglhai tapoi ti chu het diu ahi. Abana chang 40 na, nalhatha kut nabol diu, phat tepsa kut ho jong, kahon kadou thei poi ati ahi. Phat tepsa kut, abi lha tiu, phat tepsa kut, abol ho jong. Hia hi kilheina abol ho jong, kahon kadei poi. Kamin nang kavet lou ve re ati ahi. Bible chang tamtah asei ahi. Ahivanga abon kisei le phat sao behseh ding jeh ahi. Abon vang chun kasei poi ahijongle. Ijah thei thei, ihet thei thei diuva hi, halkhat khat na chu kahin lah nom ahi. Nalhatha kut bol u jong, phat tepsa kut nabol jouse jong kahon kadei poi. Hichu kei dinga pogi bep ahi, kapochim tai ati ahi. Chonset nabol bol uva, aphat phat le kilheina bol jiji u chu Pathen amu chim ahitai, kachim tai ati ahi. Abana Isaiah 64, chang 6 a chun, kabonchauvin, kaboncha mi bou bep bep kahi tauve, kahi tauvin, chule kathil dihlou bolchangse uvin jong, bolchangse in jong von kisunem, kabang soh ta gam tauvin, kabonchauvin, nachel bang kapul lha gam tauve, ati ahi. Chuchu Pathen mite ho, themgao hon, anam mi ho umchan chu avetna, ahet tin jeh a asei ahi. Kabonchauvin kathemmo nauvin nachel bangin kapul lha gam tauvin, nachel bangin eilhoh gam tauve ati ahi. Ahivangin Israel te vang chun, nomtah a hidet tah a Pathen mite kahiuve, keiho cholngah ni theng niti kahiuve tia chu loupi tah a kitung in ahivangin, Pakai Pathen anga chun, chonset nabol mite nachel bangin, eilhoh mang gam tauve ati ahi. Ahile, Jeremiah bung 2 chang 22, nangma tah changel in kisil ngim in lang, von tamtah in, sabon tamtah in, kisil jongle chun, nathemmona chu keima angsunga alang jinge ati ahi. Tuna mihem tahsa nen, chonset nen, jouse sabon kisil hen lang changel kisil jongle, ichonsetna chu Pathen angsunga alang jinge ti chu phatecha ihet diu ahi. Jeremiah bung 2 chang 5 a chun, Pakai chun hitin asei e, napu napa teuvin kei chunga adihlou ipi amuva keiya kona, phatchomna beiya chemang hi gam tauvam. Pathen le Mose chu phatah a kitem ahin, Israel toh kitem ahin. Akitem vanga Israel in chonset abol bep bep abol a, seingailou abol bep bep abol jeh ahi Pathen lunglhai louva. Kakitepna itah abol lou tam, itah idalhah mang jeh lou tam ti hi Pathen lunglhai louna ahi. Ahile, gitna chun, Ecclesiastes, Thuhilpa a chun, Pathen houin kai nache tengle, nachotna ding phaten kivet phat in. Ngolthei thu a kilheina gentha tha sangin, ngailutna thu ngaithem hi aphajoi. Hia hi ngolthei thu a kilheileina bol sangin, nachotna ding phatecha kivet aphajoi tina ahi. Hia hi eiho jouse dinga hi, ngolthei thu a gen kilheina bol jong hi Pathen adeilou ahi. Israel te vang chu kum tin le kilheina abol u ahi. Ahivangin Pathen adeipoi. Chonsetna bol, kilheina bol jiu chu Pathen achim tai. Hia hi ngolthei thu in chonset bol bol hih un ti chu, Ecclesiastes bung 5 chang 1 na chu ti chun asei na ahi. Hia chu achuti le, hiche ahi phat na hi tunia hi Pakai Pathen Israel te chunga hi helkhat cha lunglhai talou ahi. Helkhat cha lunglhai talou ahi, hia hi, hiti ho hi, kacholdohna lut lou hel ding ti chu Pakai Pathen kihahsel ahitai. Tun mi tamtah in Sabbath thu cholngah ni aphapen ati nit jongle, Pathen anga nit lou ahi, Pathen lunglhai lou hiti ho hi, kacholngahna lut lou ding ahi ti jeh a hi, tunia hiche chu Pathen cholngah ni a hi mihing, mi chonse te alut thei poi ti chu ikihet diuva kadei ahi. Abanin, hiche hilchenna, thulhun lui le thulhun thah hilchenna hi, tun hin seitan kate. Isaiah bung 1 a chun hitin asei na ahi. Nanu kadana lekha chu, nanu kadana lekha, keiman kadana lekha chu hoiya um hitam chule, kaleiba te ho koi kompina naho chu kajodoh nahitavam ti hi Isaiah themgaopa in Israel te anou tan ahi. Nanu kadana lekha, kaleiba te koma koi koma kajodoh hitam, hoiya um tam ati na ahi. Hia hi Israel te nanu kadana lekha hoiya um tam ati ahin. Anina hin, Hebrai bung 7 chang 18 na chun, ajeh chu ahatmo le phatchomna bei ahi jeh in, chonna dan thupeh masa chu amangthah tai. Amangthah tai. Chonna dan thupeh amasa tile, Sabbath dan thu, Mosi dan thu hi, phatna umlou ahi jeh in, hiche chon dan thu chu amangthah tai ati ahi. Hebrai bung 7 chang 18 na chun, aphatchomna bei ahi jeh in hiche dan thupeh chu, thupeh masa chu amangthah tai, tia ahin sei ahi. Ahile, thulhun lui le thulhun thah hilchenna, hiche hi nanu kadana lekha hoiya um tam ati chu, hiche anu adana lekha chu hoiya um am tile Esther thusimbu sim u hite, Esther bung 1 chang 11, 12 a chun sim u hite. Anu adana lekha hoiya chu um ham tile, Esther bung 1 chang 11, 12 a chun. Vashti lengnu khela, lallukhuh. Vashti lengnu chu alallukhuh puma, lengpa angsunga hunga, namtin vaipi anga, milen milal te chu, amelhoi dan vetsahna dingin thu apetai. Hijeh chun Vashti lengnu hi vetnom noma melhoi tah mi, ahoi tah mi ahiye. Ahivangin nukiso pasal sagi in ahung seipeh, lengpa thupeh changse, lengpa thupeh chungchanga, lengpa thupeh chu Vashti lengnu in apelkeh jengin ada tai. Hiche lengpa chu alunghang behseh jengin, a-insunga alungchang akitum lutlut jengin ahi. Lengpan jong, lengpan nadei dinga nahile hiche lekha, hi lengpa koma kona kithotdoh kit hen lang, kikhel thei kit talou hel dingin kithot kit hel ding. Persia mite le Media mite lekha danbu a kijih lut jing hen lang, Vashti lengnu hi Ahasuerus lengpa angsunga hung lut kit da hen lang, hung hung la kit hi lhen. Lengpan jong, lengnu panmun hi asanga phajo khat chu pedoh ji khat ati. Hihin, abana Esther bung 2 chang 17 a chun, lengpan jong Esther lengnu chu melhoi kidah me dunghoi, melhoi dunghoi jouse sangin adei cheh in, nungah dang ho sangin jong adei pen in Esther lengnu lengpa mitmun alung deidei dingin, alung deidei ding le alung lhai le lhaina ding aboldoh tai. Hijeh chun lengpan jong lallukhuh chu ajinu lukhuh, amanu chu akhuhpeh in, lengnu khelin ama jong apansah tai. Themgao lekhabu a, nanu kadana lekha hoiam tam ati chu, Esther lekhabu sunga hiche um ahi. Anu adana lekha, Vashti lengnu hi ahoi a hoi, vetnom nom a hoi ahi tina ahi, Bible a chu, vetnom nom a hoi ahi ti ahi. Hijeh a hi, ama hoi jeh a hi, agamsung mite in lengnu hi kamu nom uve, hiche nipi ni le hin. Ahoina hung kisem hen lang, milim milam mi jousen amelhoi dan be menge tia, nu kisu pasal sagi a soh a hiche lekha chu apesah u ahi. Ani khol hinin Vashti lengnu hi anom tapoi. Ipi bola kamelhoi mi kavetsah sah ham ti apelkeh tai, lengpa thupeh anit tapoi. Anit lou a lengpa lunghang a nasatah a kikhel ahi. Ahinlah, akoma athusang hon, lengpa nadei ding le nanga konin thuthot khat bol in lang. Media mite, Persia mite anga lekhathot bol in lang, kinungkhel thei lou bol in lang hiche chu. Lengnu, Vashti lengnu khel a, aphache khat lengin pansah taute tina ahile, bol uve ti ahi. Alheng tah a sei dinga chu. Mi sen ho louva, lengnu ding tamtah a ho louva, hiche lah a chu Esther nungah nu hi. Lengpan ava, Ahasuerus lengpan avet le, adei pen tan ahi, adei lheh in ahi. Vashti lengnu sangin alung alhai jon ahi. Hiche phat chun agoma sei ding chu, Vashti lengnu, lengmun a lukhuh chu, Esther nungah nu akhuhpeh in. Esther nungah nu hi, lengpa jinu, lengnu in apang tan ahi. Hiche hi, hiti ahi. Thulhun lui le thulhun thah ahilchen ahi. Vashti lengnu hi thulhun lui ahi. Vashti le ahoi ahoi lheh vangin lengpa angsunga alut pon, milen milel te anga alut thei pon ahi. Danthu jong ahoi lheh aphat lheh vangin mihem ho hi achonset behseh jeh ahi, danthu anit jou louva, danthu in atha tha ahi. Mosi danthu 10 chu mi men ahi, police ahi. Mosi danthu chu achonset amet amet nou le, cholngah ni thi jong alhun jou pon, abona thi jou kei ahi. Hijeh a hi athupi chu Israel te thi gamna, mi jong thi gamna anei a, Pathen anga apuilut lou ahi. Vashti lengnu amelhoi avetsah jou lou chu, Mosi danthu 10 in jong Pathen anga amite aphatsah jou lou, apuilut jou lou chu avetsahna ahi. Hijeh a chu amiten thi gamna le louchelna anei jal a hi, danthu chu Pathen in ahin khel kit na, lungsetna danthu chu mihem chunga chu ahin polut na ahi. Hiche lungsetna danthu chu ipi ham itile, Vashti lengnu khel a Esther lengnu hi, Esther lengnu hi Jesu Christa vetsahna ahi. Vashti lengnu hi Mosi danthu 10 ahi, Esther lengnu hi Jesu Christa huhhingna thu vetsahna ahi. Hijeh a hi, Mosi danthu 10 in mi jouse thi gam jeh a, hiche sanga hinsah thei lhagao, huhhingna lhagao Jesu Christa danthu, lungsetna danthu hi ahin khel ahi. Mihon asei in, danthu hoiya kipe em atina ahi. Hiche kasei Bible chang phaten kihol doh uvin lang, ana sim uvin. Israel ten danthu anit soh kei uve tia, namu uvam le Bible chang khat namu uva lhen choi uvin, 1000 kapeh ding nahi uve. Israel te danthu jui ho chunga Pathen alunglhaina hoiya namu uvam? Bible a mun khat cha kisei pon ahi. Themgao lekhabu a abona khu Israel te chonsetna sei ahi. Hijeh in tuni hin athupi pen in, danthu jui a, nitheng nit dingin kinem hih uvin, kingai hih uvin. Abangin jong Christian hisa a, Sabbath nunglut kit na, cholngah ni nungnit loi amin ahi. Cholngah ni hi ahinan aphanai ahivang mihing koi koi jongle mihing iphet lou jeh uva hi cholngah ni theng nit dinga ilut jou lou ahi ti chu helkhat kasei nom in ahi. Hiche hi keima seipoi, Pakai Pathen hilchen ati a kasei ahi. Ahile Esther lengnu hi Jesu Christa huhhingna danthu, lungsetna danthu ahi. Mosi danthu chu mihing jouse Pathen anga puilut thei lou a Jesu Christa hinna danthu Pathen eipeh u ahi. Hijeh a hi tunia hi thulhun thah hilchenna hin, hijeh a hi hiche lekhabu, hiche Esther lekhabu hin, hiche danthu hilchenna chu eipeh u ahi ti chu athupi pen a kasei nom ahi. Ahile, hijeh a hi, chonset chu ipi ham itile, thupeh pelkeh hi chonsetna hin. Chonset hoiya ham itile, eiho sunga hi chonset um ahi. Atuti le, nang sunga chonset um ahin, ama sunga chonset um le, hiche ni theng a chu lut thei lou hitauve. Hijeh hin tunin, Pathen ni theng chu adih vangin, aphel lheh vangin, mi chonse te asunga icholngah thei pouve hijeh a hi, Pathen cholngah ni theng nit dingin kigel tahih uvin. Tunia hi thupi pen a Jesu Christa huhhingna danthu eikhelpi Esther hi Jesu Christa huhhingna danthu ahin. Hijeh a hi danthu chan khel a Christa Jesu a huhhingna danthu thulhun thah hi Pakai Pathen eihin peh u ahitai ti chu athupi pen a kasei nomna ahi. Kahilchen nomna ahi. Ahile, Esther lekhabu, Esther lekhabu hi helkhat kahin seichen nom kit in ahi. Esther lekhabu kahin seichen nom in hiche a hi, thulhun thah le thulhun thah kikhenna le, hiche chu asakhi ahi, aphotchenna ahin. Esther lengnu khanglai a lengpa chu Ahasuerus lengpa kiti ahi. Ama hi vannoi gam 127 a lengvaipo ahi. Malai a chu ama ana lenpen ahin, vannoi a leng lenpen ama ahi. Hichu Ahasuerus lengpa ahin. Hiche lai a chu ahin, hia hi Ahasuerus lengpa gam 127 chunga toupa hi ipi vetsah ham tile, tonsot Pathen, tonsot Pathen vetsahna ahi. Anina hin, Vashti lengnu, Vashti lengnun lengpa thupeh apel keh a, lengpa thupeh. Vashti lengnun lengpa thupeh apel keh a, apel keh a, lengnun milen milal te ho anga alhun jou lou chu ipi ham itile, Vashti lengnu hi ahoi lheh, amel hoi lheh, aphet lheh vangin, Mosi danthu 10 ahi jeh a hi, mihing ho, amite ho jouse Pathen anga apuilut lou chu vetsahna ahi. Vashti lengnu ahoi lheh vanga, milen milal te lengpa anga chelut lou chu ahi. Hia danthu jong ahoi lheh phat lheh vanga, amite Pathen anga apuilut thei poi ti chu hichu aponopna ahi. Vashti lengnu hi Mosi danthu 10 ahin, Esther lengnu hi Jesu Christa hinna danthu ahi. Angana, Vashti lengnu sanga adeicheh pen Esther lengnu ahi. Vashti lengnu ana hoi lheh vangin ama sanga chu Esther lengnu hi adeicheh kitna, adeicheh kitna ahi ti chu ahi. Hiche chu Vashti lengnu danthu ahoi lheh vanga, danthu sanga chu Jesu Christa huhna thu hi ahoi cheh kit e ti chu ahi. Lengpa, lengpa noiya Ahasuerus. Lengpa bana Ahasuerus hi Satan pa vetsahna ahi. Lengpa noiya Ahasuerus hi Satan pa vetsahna ahin, Esther lengnu panmun, Esther lengnu pa Mordecai hi Lhagao Theng vetsahna ahi. Mordecai Lhagao Theng vetsahna ahin. Satan pan Pathen mite thana ding dan, Pathen mite thana ding danthu ape ahin, Haman in jong Pathen mite thagamna ding thuguh anei ahi. Thuguh anei ahi. Israel leng, Israel te thagamna ding thuguh. Thuguh chu Mordecai in amun Esther lengnu apen, Esther lengnu in lengpa anga asei tampi uvin ahi. Hia hi Haman in Mordecai thana dinga thingpel chunga chu ama Mordecai joh, Haman joh ahung kikhai lih tan ahile, hia chun, hichun Pathen alunglhai tan ahi. Hia hi danthu le huhhingna thu vetsahna ahin, Vashti lengnu le Esther lengnu danthu le lungsetna danthu vetsahna ahin, ama hiche Ahasuerus lengpa a hi Esther lengnu thusim a hiche ahil chihna ahi. Ahile, tunia hi athupi pen a hi, Mosi danthu 10 ahin, anina ajui te ho jouse khatna, Pathen lungsetna chang jou poi. Pathen lunglhaina amu jou pon ahi. Chonsetna dimset tan ahi. Gitlouna dimset tan ahi. Gitlouna dimset in hia chu Pathen in danthu chan khel a. Danthu hi chonsetna le thina danthu ahi. Anina a Jesu Christa hi huhhingna hinna danthu ahi. Thina danthu chu akhel a, hinna danthu chu ahin bolut kit ahi. Jesu Christa hinna danthu ahi. Hiti jeh hin tunin jong thupi pen a, Matthew bung 5 chang 17 a chun, keima danthu le themgao ho thu sumanga hung kahi poi. Asumang ding hilouva, asubulhit ding joh a hung kahi tina ahi. Jesu in Mosi danthu 10 le themgao ho thu chu ipi iti subulhit pi ham? Asumang ding hilouva, asubulhit dinga hung kahi tina ahi. Hia hi Pakai Jesu in agoma sei dinga chu, Adam thina chonsetna danthu chu, hiche chu Gethsemane hona Pathen in, He Pa, hiche khon hi keia konin tolmang in tia, vei thum tao ahi. Avei thum a atolmang lou jeh a chu, hiche khon sunga chu Pathen in Adam thina chonset case hi chu akoipeh a, athumna hiche chu aman adon ahi. Adon phatna asunga um ahin, ama chu michonse ahitai. Mite ho vet dingin, Pakai Jesu Rom sepai hon akhetbeh e tia mihingte mu ahin. Ahivang Pakai in cross a chu hiche thina danthu chu akhetbeh ahi. Thina danthu chu akhetbeh a, ajou ahitan ahi. Thu sagi asei la akichai tai ati hi, akichai tai ati chu mo hetthei ahipon ahivangin, hiche thina case chu, Adam thina case chu kajou tai atina ahi. Hiche thina case ajou chu, tunia hi, keima Mosi danthu themgao chu sumang ding louva, asubulhit ding kahi ti chu, hiche danthu a, thingpel chunga chu Mosi danthu chu ahin chai ahitai. Mosi danthu chu ajou ahitan ahi. Hia hi, tunia hi, Pakai Jesu Christa in ithina diuva chu aman ahin poh a, ithina diu chu gal ijopi uva, ithina diuva hingdoh ahitauvin ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah in ahi. Hia hi tunia athodoh ni chu, athodoh ni chu, alhetdam chate dinga, eiho dinga, ithona diu nikho ahi, nipi u ahi. Hia hi alhetdam chate athodoh ni chu, ni loupi a lah uva cholngahna ni u ahi. Atahtah chu tuna Jesu Christa joh a icholngah diu ahin, ahivanga hi hinkho inei kah sung uva hi, athodoh ni, alhetdam te dinga icholngah ni ahin. Hiche cholngah ni dinga alom tah ahin. Christian kahi ti jousen tunia hi, athodoh nia icholngah hi, icholngah diu ahi ti chu adol tah ahin. Pathen ni chu aphet lheh vanga mihing jouse achonse sa jeh a hi Pathen ni chu mihing kicholngah thei lou ahin. Ama cholngah jongle Pathen alah lou, Pathen asim lou ahin. Hia hi cholngah ni hilouva tunia Pakai in danthu ijopeh uva, ithi niu, athodoh ni chu eiho dinga hi igal jo niu, ithodoh niu ahitai. Chonset jouse ingaidampi uva, eiho jouse dinga eichoh hing uva, ahung thodoh phatna tunia athodoh ni chu eihon jong cholngah nia ilah u ahi. Hia chu tunia thokit masa, tunia eiho dinga icholngah niu ahi ti chu athupi pen a Pakai mina kahin sei ahi. Mi tamtah in hiche thu a hin akinel in ahi. Ahethei phatompi um jongle mi tamtah hiche thu a hin akinel in. Hia hi tuni a hi athupi pen a inam sung uva hin Pathen thu aumpon ahi. Koiman ahepon ahi. Hiche thu asei sei uva ahivanga, phatecha asei chet a sakhi koiman aseipon. Tuni a hi Pakai Pathen Bible dungjuiya kahin sei ahi. Hiche vala sei chet ding jong aumpoi e. Natahsan loule katheipoi. Tuni a hi a Bible chang kasei ho tamtah um nalai e, ahivanga hi kisei le sao ding ahi jeh a chu ahi lai lai kahin sei ahi. Mosi dan thu som hi chonsetna le thina ahi. Chonsetna, thupeh init lou jeh uva chonsetna uva hi, chonset jeh uva ithina uva hin Mosi dan thu som a hin koimacha them achang theipoi. Hia hi cholngahna chu koima lut theilou ahi ti chu ikhen uva, Christa Jesu eiho dinga gal eijopeh uva, eiho dinga themna eichansah jou uva, ahung thodoh ni chu eiho dia nipi ni ahitan, icholngah diu alomin. Pakai Jesun eidamsah tauve, eihoisah tauve, eiphatsah tauve. Hiche chu nang le kei iti mo umsah thei ding ham? Eiho dinga thilpha eibol, eiho dia hinna eipepa chu hiche nikho chu iti nang dinga iti cholngah ni hiding ham? Tunia hi Jesu Christa joh hi cholngah nau ahi, ahivanga hi ihinna lai jeh uva hi Jesu Christa cholngah ihiuvin, ahivanga hi athodoh ni hi eiho dinga cholngah ni thengtah ahitai ti chu athupi pen a kahin seinopna ahin. A Bible chang kasei ho chu phaten kingai uvin ti, hiute ti chu kahin seinom ahin. Hia hi eiho dingin cholngah ni le Sunday ni hi hoiche joh cholngah ni ham tia mi tamtah in alungdon jeh a tunia hi cholngah ni chu kasei tai. Aphet lheh vangin mihem chonse ahin, mihemte mi chonse te alut thei poi. Hia hi, tunia hi, Jesu Christa huhna dan thu, aman eiho jouse gal eijopeh jou uva ahung thodoh ni chu, tahsan chate, mi chonse chate hichea hi cholngahna ni uva ahi. Mihem mi chonse jousen Pakai Jesu eiho dinga eihuhhing uva, ahung thodoh ni chu eiho dinga icholngah nau lomtah ahi. Hiva icholngah nau lomtah ahi. Mi jousen hilaiya Pakai cholngahna, thodoh nikho, thokit masa ni hi eiho dinga cholngah ni hi ahitai ti chu athupi pen a isei nau. Ibonchauva dia thuneipan phatthei boh peh uhen.